iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 18 ayat 4 dohot ayat 5, Ungkap Bahal na Umuli. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma i, alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon ho, alai papunguonku ma ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 673, ayat 1 ro di ayat 2, Adong do sada mual i. Adong do sada huali na sian Tuhan i. Huurusi angkup i di hasian i, di hau parsilang i, di hau parsilang i. Huurusi ambugangna i, di hau parsilang i. Parjahatna di lambung i, taruli sian i. Nang ahu pardosa songon i, ias di buri i, ias di buri i, ias di buri i. Nang ahu pardosa songon i, ias di buri i. Tatangihon ma hata ni Debata, i ma turpuk epistel di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Markus 1, mamungka sian ayat 40 ro di ayat 45, tajaha ma marsingkat soring. Jadi ro ma sada halak na huliton tu jolona, dielek-elek jala disomba ma ibana huhut mandok: Molo na olo ho, tarpamalum ho do ahu. Jadi pintor longkang ma hulit i sian ibana, gabe ias ma dagingna. Ninna ma mandok ibana: Jaga ho, so tung dipaboa ho i tu manang ise, alai laho ma ho, patuduhon ma dirim tu malim, dung i pelehon ma na pinatikkon ni si Musa, ala naung malum ho, baen panindangion tu nasida. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 736, ayat 1 dohot ayat 2, Molo Jesus Donganmi. Jesus haposanku, unang ma pasombu ahu di haunjungan, di na so mardongan. Ho tongtong donganku di pardalananku, Jesus haposanku, unang ahu pasombu. Ho tongtong donganku di pardalananku, Jesus dosaposangku, unang ahu pasombu. Ho sambing rajaku, Ho do oloanku, naposom do ahu di harajaonmu. Sonang ma rohangku, dung tangkas di ahu, Ho sambing rajaku, jala oloanku. Sonang ma rohangku, dung tangkas di ahu, Ho sambing rajaku, jala oloanku. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na saut udosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pamuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa saminggu on. Parhalado, HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguan di bagasan joro dohot na dipatupahon parmingguan di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu, dohot na marulang tahun parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Goar ni minggunta i ma Minggu patoluhon dung Epipanias. Sadari on, Minggu 21 Januari 2024, masuk ma hita tu Minggu patoluhon dung Epipanias. Epipanias lapatanna hapapatar, penampakan Allah, Allah menjadi manusia. Topik minggu on i ma Debata do haposanta, Allah tempat perlindungan kita. Ruas na tamba. Keluarga Rocky Takela Simanjuntak, Desi Astuti Silalahi, dohot dua dakdanak. Nomor register 1239. Pinda sian GMI Agape, Distrik 5, Wilayah 1, Pematang Siantar. Masuk WIK Nazaret. Nangkin nga dipatandahon di kebaktian jam 8. Kedua, Maslina Manurung, nomor register 1240, pinda sian HKBP Tridharma, Resort Kebayoran, Distrik 8 DKI Jakarta, masuk tu WIK Galilea. Tu ruas na imbaru, jongjong ma nasida. Mungkin kebaktian sore. Patoluhon, parjamita parmingguon botari pukul 17.00 waktu Indonesia Barat. Na marjamita di parmingguon botari pukul 17 waktu Indonesia Barat, i ma Pendeta Monang Silaban. Nasida pandita pansiunan HKBP jala tinggal di Serpong. Opat, partangiangan bona taon parhalado. Di ari Sabtu, 27 Januari 2024, pukul 9.30 maringanan di gareja, dipatupa do partangiangan dohot ramatamah bona taon parhalado HKBP Serpong. Ganup keluarga ni parhalado diontang asa parsidohot di ulaon on. Lima, rangkaian kegiatan mutasi pendeta di HKBP Serpong. Nunga diharuarhon ompu i Ephorus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butarbutar, surat haputuson na hombar tu mutasi pendeta di lingkungan HKBP Serpong. I ma, Pendeta Hotma Pasaribu, M.Th., hombar tu SK nomor 679/PDT/SK/11/2023, tertanggal 3 November 2023, ditotophon gabe pendeta fungsional HKBP Resort Duren Sawit, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, mamungka sian tanggal 15 November 2023. Pendeta Rahmat Simanungkalit, S.Th., hombar tu SK nomor 680/PDT/SK/11/2023, tertanggal 3 November 2023, ditotophon gabe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten, mamungka sian tanggal 15 November 2023. Pendeta Lucy Meliati Panggabean, S.Th., hombar tu SK nomor 704/PDT/SK/11/2023, tertanggal 22 November 2023, ditotophon gabe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten, mamungka sian tanggal 1 Desember 2023. Partording ni angka ulaon ni proses mutasi on, i ma: A. Diojakhon do Pandita Hotma Pasaribu gabe pendeta fungsional HKBP Resort Duren Sawit sadari on, Minggu, 21 Januari 2024, pukul 9 waktu Indonesia Barat, di Gareja HKBP Duren Sawit. B. Parmingguon paborhathon Pendeta Hotma Pasaribu dohot pangojakhonon ni Pendeta Rahmat Simanungkalit dohot Pendeta Lucy Meliati Panggabean gabe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong dipatupa di ari Minggu, 28 Januari 2024, di parmingguon pukul 11 Waktu Indonesia Barat di Gereja HKBP Serpong. C. Acara ramah tamah paborhathon dohot manjangkon dipatupa di ari Minggu, 28 Januari 2024, pukul 13 Waktu Indonesia Barat, maringanan di ruang Sekolah Minggu HKBP Serpong. Saluhut parhalado, utusan jemaat, dewan dan kategorial diontang do mandohoti ramah tamah on. Tatangiangkon ma asa sude rangkaian kegiatan berjalan dengan baik dan lancar. Paonomhon, panghobasion koor Kaum Perempuan Seksi Ama dohot KWIK Jerusalem. Sadari on, Minggu 21 Januari 2024, koor Kaum Perempuan, koor Seksi Ama dohot koor KWIK Jerusalem patubegehon ende pujian di parmingguon pangojakhonon ni Amang Pendeta Hotma Pasaribu gabe pandita fungsional di HKBP Duren Sawit. Pitu, seksi musik. Seksi musik HKBP Serpong mangontang: A. Ruas naung terlatih jala malo mamangke musik, organ, keyboard, saksofon, dan lain-lain, dohot marende, asa parsidohot gabe pemain musik atau PM dan pemandu lagu atau PL di parmingguon. B. Ruas dakdanak tu naposo bulung na marsangkap gabe organis mamangke not balok atau iringan musik gareja, boi ma dohot mangihuthon pelatihan sian gereja. Jala ndang adong dipungut biaya. Pelatihan dipatupa di gareja di ganup ari Sabtu pukul 9 sahat pukul 11 Waktu Indonesia Barat. Ualu, kalender HKBP 2024. Mamungka di partongaan ni Desember 2023, nunga disangihon garejanta kalender HKBP 2024 tu ganup ruas. Pambagian on dikoordinir sekretariat jala disangihon tu ruas marhite sintua-sintua sel. Tu ruas na so dapotan kalender dope, boi ma paboahon tu sintua sel, tu sintua selna manang tu sekretariat. Sia, kartu ruas online. Gareja manosoi sude ruas ni HKBP Serpong asa humatop mangaktifhon kartu ruas online. Marhite kartu ruas online, sude ruas boi paturehon data keluarga dohot mangida status pelean bulan marhite online. Hatorangan naung mampit boi ma taida di tingting naung disagihon di ganup WA grup tiap WIK. 10. Pangaturan parkir di HKBP Serpong. Tim parparkiran HKBP Serpong sudah mulai mengadakan pengaturan perparkiran di HKBP Serpong sejak hari Minggu, 14 Januari 2024. Berikut hal-hal yang perlu diperhatikan. A. Terdapat aplikasi parkir HKBP Serpong berbasis Android untuk menginformasikan ketersediaan parkir mobil di lahan parkir. Jemaat dapat mengunduh aplikasi tersebut di tautan yang tertera di warta. Di aplikasi, jemaat dapat mengetahui ketersediaan parkir di lima titik lokasi parkir gereja. Juga jemaat dapat mengakses pemberitahuan-pemberitahuan tentang parkir gereja. B. Terdapat rambu traffic cone dan banner yang dapat memudahkan dan mengarahkan pengendara dalam memarkirkan kendaraannya dengan aman dan tertib. C. Tim parkir bertugas sesuai jadwal yang disusun oleh tim perparkiran dan mengenakan atribut dan perlengkapan tim parkir yang disediakan. D. Tim parkir dibantu oleh seksi keamanan dan security HKBP Serpong mengarahkan kendaraan mobil dan motor dan yang masuk ke area parkir melalui pintu masuk yang sudah ditentukan dan membantu mengarahkan pengendara memarkirkan kendaraannya pada lokasi yang ditentukan. E. Tim parkir memperbaharui ketersediaan parkir mobil pada aplikasi parkir secara waktu nyata, real time. F. Tim parkir menutup akses ke lokasi parkir gereja 45 menit sebelum ibadah pukul 8 Waktu Indonesia Barat dimulai, dan apabila tidak tersedia parkir di lokasi parkir gereja, koordinator akan memutuskan waktu dan kondisi yang sesuai untuk membuka akses ke lokasi parkir gereja ketika ibadah sebelumnya sudah selesai dan setelah pengguna parkir sebelumnya sudah meninggalkan area parkir. G. Apabila akses ke lokasi parkir gereja ditutup, yang berarti tidak tersedia parkir di gereja, tim parkir mengarahkan jemaat untuk menggunakan lahan parkir di luar area gereja yang masih tersedia. H. Tim parkir menertibkan kendaraan yang berhenti dan parkir pada lokasi yang tidak diizinkan dan di depan rumah warga yang mengakibatkan antrian kendaraan dan terganggunya kenyamanan warga sekitar HKBP Serpong. 11. Pembinaan guru sekolah minggu HKBP Serpong. Pembinaan guru sekolah minggu HKBP Serpong dipatupa di Sabtu 27 Januari 2024 di HKBP Serpong. Dohot narasumber Susi Rio Panjaitan, nasida praktisi anak, pendiri dan ketua Yayasan Rumah Anak Mandiri. Songon i soara ni tingting sadari on, hatorangan na mampit taringot tu angka barita, tingting dohot tingting parhepengon, boi ma taida di tingting naung disagihon di WA grup WIK. Mauliate. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 758, ayat 1 dohot ayat 2, Jahowa Pangurupi. Dilehon pos ni Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 62 ayat 6, sahat ro di ayat 13. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Holan tu Debata ma ho marhuraja ale tondingku, ai sian Ibana ro sihirimonmu. Holan Ibana do partanabatuanku dohot hatuaonku, haporusanku, ndang tagamon humordit ahu. Guru di Debata do hatuaonku dohot hamuliaonku, partanobatuan ni hagogoonku, marhaposan tu Debata do ahu. Sai marhaposan tu Ibana ma tongtong nang hamu ale dongan jolma. Usehon hamu ma rohamuna tu jolona, Debata do haposanta. Sela. Hosa sambing do ianggo jolma manisia, gabus do anak ni baoa nang na sangap, mungkal tu ginjang di bagasan timbangan, sian hosa do nasida luhutna. Unang ma pangasahon hamu pangarupaon, jala unang haginjanghon hamu na nidobo. Unang ma mangapian rohamuna di gandaganda ni sinamot. Sahali do mangkuling Debata, dua hali do i hubege. Saguru di Debata do hagogoon. Jala gok di Ho do ale Tuhan asi ni roha. Ai dibaloshon Ho do tu ganup jolma hombar tu pambahenanna. I ma sahatna. Di waktu Perang Korea, adong do di pengungsian sahalak dakdanak borua, menurut cerita i, na maol modom. Sai diparrohahon na manjaga nasida do di kamp pengungsian i, huroha adong sahalak borua i begitu sulit tidur. Sai diparrohahon tiap borngin maol modom dakdanak borua i. Ujungna, dapot ibana ma sada solusi. Khusus tu dakdanak on, setiap malam mau tidur, dilean ibana ma dua roti na sepatutna sada roti do sibagion. Ala masana memprihatinkan di masa ni porang i. Dung asing dibagi ibana tu borua on, sebelum dia tidur, dilean ibana tong roti tu borua dakdanak on. Ternyata dia bisa tidur. Boi do ibana modom. Alai huhut ma ditioptiop rotina i. Ndang diallang ibana. Ya. Dapot ni ibana ma ternyata di dalam, dohononku, rentetan perang na ganjang na songon i, di masa-masa sulit na songon i, ternyata anak-anak ini juga mengalami kelaparan. Di bagasan kelaparan na songon i, tarbuatbuat do i di kamp pengungsian, mabiar ibana ndang mangan borngin i uju naeng modom. I ma menurut cerita ni ibana tu na mangawasi dengkem i. Ujungna, setelah dia memegang roti itu, dung ditiop ibana roti i, nang pe so diallang, dia bisa tidur. Modom ibana, renge. Sekalipun holan ditiop-tiop ibana do roti i. Hamu angka dongan, tondi na sarupa, ya. Mungkin di tonga-tonga ni ngolunta, boi do masa na songon i. Boasa hudok boi masa na songon i, molo husungkun nuaeng hita nuaeng na ro on di ibadah jam 11 on, ini agak sangat berpengaruh ya, di gerejanta on. Mauliate ma adong dope hita songon on toropna, ya, yang kewalahan Duren Sawit justru menampung jemaat kita. Na hudok disi dalam artian na umbidang, sering do hita mengalami na songon on. Sungkun-sungkun di hita. Karena di ayat 2 dan di ayat 6, dicatat do disi, mardonganhon Jahowa do ahu sonang, ya, hanya dekat Tuhan saja saya tenang. Dan itu menjadi topik di atas di bahasa Indonesia di Alkitabta i. Sekali lagi, aha do na mambahen hita nuaeng boi tenang, nyaman di ngolunta? Ringkot do alusionta i. Ya. Jangan-jangan, ya, na masa tu dakdanak on, i do nuaeng memang dohononta mangisi sebahagian besar pardalanan ni ngolunta. Boasa hudok na songon i, ai tangkas didok angka na bisuk, molo digoari jolma na puas, i ma na boi dicapai kebutuhan jasmani secara fisik, kebutuhan rohani, kebutuhan fisiologi, kebutuhan na digoari juga itu psikologis. Itu. Dohot bahasa na simpel, molo didok puas sasahalak, i ma jolma naung mencapai terpenuhina kebutuhan di hal-hal jasmani fisik, dohot di hal-hal psikologis. Itu Maslow juga mencatat itu. Ndang holan dohononta kebutuhan di materi, sipanganon, parabiton, i ma na tagoari itu primer, sekunder, dohot tertier, alai kebutuhan juga yang dinamakan itu secara psikologis, aktualisasi diri, kehormatan, ya, harga diri, dohot lan na asing na i. Itu dinamakan seseorang itu baru puas. Ya, baru puas. Jala i do rata-rata nuaeng di tonga-tonga ni ngolunta. I do nang sungkun-sungkun di hita. Ya. Karena adong do jemaat Tanah Raha i, tingki diskusi hami, songon na serius diskusi nami on, amang, inna tu ahu, dia seorang kepala dinas. Didok nasida ma tu ahu di diskusi on habis marbulu tangkis. Amang pandita nami, 4 bulan nai na mau pensiun, inna. Jadi, hira-hira aha do na dipingkiri amang tu jolo, ningku. Sasintongna amang, justru i do naeng dohononku tu amang. Boha do mangadopi masa-masa pensiun? Jadi saya mengatakan, amang kepala dinas dan inang seorang dokter. Dan maaf saya mengatakan, ndang adong dope anakkonna. Ndang adong anakkonna ningon ma santabi. Ya. Jadi, aha do hira-hira na mambahen amang begitu serius mendiskusihon on tu ahu? Dari hal-hal finansial, amang termasuk itu bukan hanya cerdas secara finansial lagi, seorang kepala dinas dan seorang ibu dokter. Bahkan amang itu merdeka secara finansial. Hira-hira aha do amang na mambahen amang galau molo pensiun, ningku. Ai ma amang, ya. Mungkin masuk ma hurang tu na digoari post power syndrome inna, mungkin suatu waktu inna. Angka tutu amang, dohononku, nga dipikirhon amang memasuki masa pensiun. Hudok ma tu amanta i, amang, laos cek tu bank. Ini cerita 20 tahun yang lewat. Cek tu bank. Anggo adong hepengku di bank 5 juta pe ningku. Ini terus terang saya mengatakan itu. Molo adong hepengku di bank 5 juta, margabus ma au. Itu. Hape amang santabi, saya tahu amang punya sawit juga, amang punya kebun. Istri, ya, sangat membanggakan. Amang seorang kepala dinas. Aha do na mangonjar amang galau? Jadi, sungkun-sungkun do tu hita nuaeng on. Jadi molo digoari nangkin merasa puas di sasahalak, terpenuhi angka na goari nangkin, faktor nangkin, unsur nangkin, sangat berbeda dalam nats ini. Jala i do parasingan ni ngolu ni na porsea dohot na hurang porsea, apalagi na so porsea. Di dia ma i? Dison. Anggo na porsea i ndang tergantung i di duru ni Tuhan i. Disi do bedana. Na porsea i tangkas do ngoluna marojahan di bagasan Tuhan i, nang masa depan ni ngoluna dohot keluargana. Ya. I do na tabereng dison. Di pengakuan ni si Daud, nang pe di bagasan persoalan pergumulan imana, bahkan konteks ni turpuk on, masa tu ibana pambarontakan na pinatupa ni anakna si Absalom. Ya. Ini justru dia mengatakan, "Hanya dekat Tuhan saja saya tenang." Rap Tuhan i do au tenang. Mardonganhon Tuhan i do au sonang. Sungkun-sungkun na ro nuaeng di bangku on, di bangku on, di bangku on, di bangku on. Nga sahat tu level na songon on hamu? Ai molo dison parjolo do Daud mangkilalahon Tuhan i, baru pe diundang halak mangkilalahon Tuhan i. Ai na somal memang, termasuk parjamita, manceritahon Tuhan i do tentang Tuhan, bukan dengan Tuhan. Apalagi di dalam Tuhan. I do. Karena di WA sering do huhapusi angka WA ni dongan. Ya, alana pakotorhon beban ni handphone i do i. Ringkot do i paias songon jolma i do tong i te. Ipabaen ma jamita dohot lan na asingna i. Dia hanya dohononku berbicara tentang Tuhan, angka jamita dohot lan na asingna i. Alai ndang mangolu di hata ni Debata. Maaf saya mengatakan itu, i do na godang nuaeng. Daud dison tangkas dihatindangkon imana pambahenan ni Tuhan i, justru dia merasa nyaman, tentram di dalam Tuhan, berdiam dengan Tuhan. Baru pe diundang imana hamu pe. Ilala hamu ma. Baru pe didok imana, ingot hamu, jolma i songon alogo do. Ya, bahkan lebih ringan daripada angin. Jolma i periodik do, jolma i mate do, unang ginjang rohana inna. Itu. Sesudah dia merasakan itu. Dan ini menjadi pergumulan kita sekarang. Ai digoari do nuaeng di partingkian songon on, di jaman on, di jaman memang na mengagungkan hajolmaon dohot materi. Ya. Angka i nama nuaeng dipasari-sari jolma. Jala dohononta nuaeng, sahit ni na porsea nuaeng ndang porsea tu Tuhan i. Itu yang dinamakan di situ situasi tidak percaya pada diri orang-orang percaya. Jala on do nuaeng tardok tanda petik penyakit ni halak Kristen godang. Aha ma i? Ndang nyata be Tuhan i di ngoluna. Marminggu, sai marminggu i do, sai martangiang i, alai sai maos holsoan. Sai marminggu i do, sai martangiang i, alai sai maos manarita. Ini sekarang penyakit kita. Anggo ende ni koor i balga tutu pambahenmi Tuhan, ninna. Alai kenyataanna, ndang dihaporseai na balga do Tuhan i manarihon ngoluna. Ini sekarang penyakit kita. Ya. Alai tabereng dison, bagaimana Daud menyerukan kepada kita juga. Boha do hita mangkilala pandonganion ni Tuhan i? Mardonganhon Tuhan i do ahu. Sonang huhilala, tenang. Ya, tenang. Bersama Tuhan saya tenang. Molo taendehon on di bahasa Indonesia ni, hanya Allah dekat dan, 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 dan. Itu Psalmen on, Mazmur on, itu menjadi lagu pop rohani yang sangat-sangat viral sekarang. I do sungkun-sungkun tu hita nuaeng, sekali lagi. Aha do na mambahen hita, na mangonjar hita sonang nuaeng? Apakah memang diretuk-retuk nangkin? Na, tapi memang bagian ni pasu-pasu ni Tuhan do i. Alai i do na mangonjar hita, molo i do na mangonjar hita, memang sering, memang hasonanganta, ketenanganta, kenyamananta sering itu fluktuatif. Naik turun. Ai i do memang na mengandalhon hal-hal na di luar. Alai angka jolma na tangkas marsigantung tu Tuhan i, berserah kepada Tuhan, dia pasti akan merasakan seperti yang dirasakan oleh David. I do halobian ni angka na porsea. Halobian ni angka na porsea itu adalah absolut. Ai ndang tergantung ibana di duru ni ngoluna, daong, ndang i na mangonjar ibana. Maka muncul Mazmur 23 juga mencatat itu. Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon huhurangan ahu. Maka muncul juga Mazmur, Psalmen 118 ayat 8 tu 9. Dan itu menjadi ayat katanya penengah di sude ayat na adong di Alkitab. Di tonga-tongana on ma inna. Aha ma i? Tumagon do marhaposan tu Debata sian angka jolma, tumagon do marhaporusan tu Debata sian angka raja. Psalmen 118 ayat 8 tu 9. Itu. Lumobi ma Psalmen 23, Jahowa siparmahan ahu. Ai menurut angka na malo, ai raja do ibana na mandokkon i. Sasintongna ndang adong na hurang di angka raja. Alai justru dihatindangkon ibana harajaonna i. Ya, ndang marguna i tanpa Tuhan. Justru sumberna na gabe pasu-pasu di ngoluna adalah Tuhan. Ya. Jahowa siparmahan ahu. Ndang tagamon hurangan. Ah, lengkap dibahen Tuhan i di ngoluna. Tu level na songon on do hita santabi memang sangat-sangat membutuhkan keseriusan do hita. Ya. Nah, berikut ma. Molo didok nangkin dison, bagaimana Daud itu merasakan ketenangan, kenyamanan, ya. Memang ini menjadi tema yang senantiasa sangat-sangat up to date. Ini tema yang sangat realistis. Dan tema ini sering menjadi tema di Amerika Serikat. Katanya, aha ma i, bagaimana mengatasi ketakutan? Hape taboto do santabi, bah, jauh lebih sejahtera nasida sian hita di Indonesia on. Jauh. Alai justru tema i begitu sangat-sangat realistis, bagaimana mengatasi kekhawatiran, ketakutan. Ai ternyata ndang gabe jaminan hape di angka hadumaon, hamoraon, kemakmuran na mambahen jolma gabe sonang. Songon na dihatindangkon di angka na malo. Justru mereka mengalami na digoari kekeringan spiritual atau kegersangan spiritual. Ndang holan na pogos ternyata mengalami dohononku nuaeng, na so apala patar pandonganion ni Debata di ngoluna. Ya, ternyata sude do ditondong angka kekhawatiran. Sude do ditondong, dohononku ma jolo, ketakutan. Sude. Sude jolma do, baik na berpendidikan tinggi, na so berpendidikan pe, baik na mora, na menengah, dohot na di toru pe, na ekonomina memprihatinkan, sude do ditondong kekhawatiran dan ketakutan di partingkian sonang on. Boha do hita mangkilalahon pandonganion ni Debata? Boha do jamita boi menyentuh tuson? Ai santabi na hualami hami jamita na realistis, molo tadok tu ruas i santabi, molo jamita apalagi na normatif, textbooks. Dokkon hamu ma, pengalamanku songon pandita di huta, ndang mangkan jamita na songon i tu halak i. Laos dokkon-dokkon hamu angka ayat-ayat i tu halak i, ndang iterge i. Ah, pengalamanku. Laho ma hamu tu kode angka na di huta, huetong-etong tingki pelayananku, adong 12 kode disi, huetong-etong, 14, marisi do i sude kode on. Marisi, singgung hamu ma disi lapatanna pandonganion Debata. Na minum on ma jo pandita nami. Na do. Ini dohononta, kadang-kadang saya sebagai pendeta juga, ai boha do naeng, bahkan santabi na ro hamu, ai bege halak on do naeng na rohangku do. Sibata, maaf saya mengatakan itu. Ya, alai ndang urusanku i, lumobi pamasukhon tu rohamuna, urusan ni Tuhan do i. Ya, ndang pola i domain ni Tuhan do i, ndang lapatanna hujamitai halak on, adong bahen baruna, ndang tacoba songon i, termasuk adong angka pandita ndang parhalado, ndang urusanta i. Ya. Urusan ni Tuhan i mangula disi, ndang urusanta. So tung tarimpu, kon muba do halak on, enggak. Ndang adong boi jolma samalo-malo ni pandita manang parhalado mambahen ruas na muba. Daong. Hagogoon ni Tondi Porbadia, otoritas ni Tuhan do i. Alai sekali lagi saya mengatakan, boha do hita manjamitahon on? Di tonga-tonga ni godang na mambahen hita tahuton, kuatir nuaeng, kompleks do kekuatiran ni jolma nuaeng. Adong di parianakhonon, songon au ma. Ya, inang pandita, sai hubege do tangiangna, Tuhan, loas au Tuhan, nanggo apala hubereng anakhonhon marhasohotan, i ma tangiang ni pandita selalu, inang pandita di tangiangna. Unang jou au sebelum anakhonhon marhasohotan. Pangidoanku, i ma keresahan tanda petik ni ibana di tangiangna, sai hutangkup do i. Itu sangat wajar, sekali pe inanta ni pandita ibana. Ai molo hubereng santabi na raha i, ya, anak-anak SD do anak ni pandita on, nga dijou pandita on. Nga godang hami na monding amang inang. Banyak. Nang pe relatif poso dope hami. Alai hubereng ma na ditinggalhon SD dope rata-rata, tangis, boha do naeng. Ya, anggo inanta i ndang hola pikirhon, etak na muli muse na rohangku do i. Ate. Ai nuaeng ate, apalagi angka amanta. Ah, ndang na binoto i. Ate, ibaen do tudungna, alai mamereng-mereng do tong i. Ya, isi, adong do naeng. Ai, songon i do ate, anggo inanta, gumodang do pake inanta, boha pagodang-godanghon anakhonna on. I do kelebihan ni inantana na Batak. Maaf, saya tidak mengatakan inanta na asing, gabe relatif do, alai rata-rata orang Batak, molo ditinggalhon amanta i, godangan do na serius manarihon anakhonna. Kembali saya mengatakan itu, i ma kegelisahan ni ibana na hutangkup. Tuhan, asi roham, ya, loas ma jo au mamereng anakhonhon marhasohotan. Dia hudokkon, na kuatir do, kuatir Pak, inna. Itu sangat wajar. Godang nai kekuatiran ni jolma ate. Godang. Husungkun na raha i sahalak, na tua-tua, ndang holan sahalak tahe, nga lobi tolu hali, tolu husungkun tingki au di Jakarta. Husungkun ma, amang, hira-hira aha do na mambahen ho nga puas, nga mahap songon na tua-tua ho di gereja on ningku. Aha ma alusna? Sama seperti inang pendeta. Boi amang nian, saya punya cucu. Molo boi amang istilahna halak Batak, maralaman. Saur matua. Itu hal-hal yang sangat wajar. Jala bagian ni pasu-pasu ni Tuhan i do i. Alai dohononku, ya, godang nai kompleks na mambahen hita gelisah, resah, tahuton, kuatir. Ai sipata hita merasa, ah, dumenggan do bayan, dumenggan do keluarga ni halak an. Saya sendiri sebagai pendeta juga kadang manarita do tu dongan hatiha i. Ya, hubereng ibana, mansai denggan di pendidikan, sahat tu S3. Ya, keluargana denggan ninna rohangku. Hape au songon-songon on do ninna roha. Ai ternyata kita lihat proses semua. Ya, na hudokkon nangkin nga jumolo borhat. Jadi molo didokkon santabi sukses itu relatif. Adong do na sukses dohononku di pendidikan, sampe tu S3 ibana, alai ndang sukses di keluarga. Holan na marbadai suami istri, adong do songon i. Jadi, adong do tetangga nami ate, samargangku do i, ya. Molo marbadai suami istri, tamba mobilna. Huboto ba do halak on ate. Gabe i ma siehet-eheton ni angka parhalado sintua i. Anggo amang nuaeng on, ah, Sipata ndang tarkaji pasupasu ni Tuhan i, inna, boasa dohononmu songon i ningku. Bereng ma amang nian ninna, ito ni amang do inna. Aya. Bah, huroha i ningku kan. Bah, asal marbadai do amanta i, bah tamba mobilna. Kebetulan inanta on santabi dua amantana. Ai do poliandri ya. Gitu. Jadi ndang holan lapatanna angka baoa, ama hape lobi sian sai do inantana. Ina pe adong do na dua hape na rohangku. Amang, ai sarupa do na rehe i, sungkun ma di pranikah di kantor. Au kan terus terang manungkun sahat tu detilna songon i sangat privasi pe husungkun do. I ma goarna konseling pranikah. I on boruboru on nga hallekmu papigahon on ningku tu baoa i. Palimahon amang inna. Bah, i do ate. Jadi, denggan do tong. Terus terang do tong da. I do da palimahon. Unang tarimpu lapatanna, denggan do songon i sinungkun. Molo tingki dolidoli marhallek lobi sian sada. Hupikir, molo tadok ma jo hata wajar, wajar ma i. Alai molo nunga mama, jangan. Iya. Iya. Jadi husungkun boruboru i. Io baoa on, hallekmon nuaeng, papigahon ma ningku. Terus terang, pasiahon amang inna, bah. Asik on na rohangku. Anggo biasana baoa do playboy ate. Iya, on, aha do goar ni playgirl ya, atau apa ya? Aha ma goar ni, Alicia hallekna mantanna. Hudokkon, hamu angka anak boru ate, unang songon i hamu, amen. Bah, borat do tong, tak na songon i do. Tak na songon i do tong halak on na rohangku do. Ya. Sia! Wah, luar biasa ma na rohangku, ya. Jadi dohononku santabi, sedangkan hita pe nga borat setia. Ya. Di pardonganon pe nga borat setia hita, di keluarga pe nga borat setia. Jadi tabereng haporseaon ni si David on tangkas, dihatindangkon ibana do pandonganion ni Tuhan i. Pangaramotion ni Tuhan i. I ma na tabereng sian i. Na parpudi sahali ma tabereng dison. Ya, molo David dison merasakan bagaimana kehadiran Tuhan, memang di situasi na, katakanlah dari luar yang membuat dia secara umum pasti dia takut. Alai ternyata naeng dohononta disi, na mambaen hita tenang, sasintongna ateatenta do. Rohanta, pingkiranta. Antar sarupa do molo digombarhon dia songon dia do bentuk ni ketenangan marhite lukisan, adong na mambahen molo solu berlayar, ya, perahu, itu hanya riak-riak, sonang adong pidong di ginjang, ya. Bersahut-sahutan, nelayan itu bagus mendayung, itu rata semua, ndang adong ombak, apalagi gelombang. Ada yang mengatakan seperti itu, ketenangan hidup. Tetapi ketenangan na gumodang kita setuju, i ma di saat pidong na marasar di toru ni sampuran. Iboto hamu sampuran? Air terjun. Nang pe gumaluncang, nang pe dohononku ribut air terjun i, alai sonang ibana di toru ni air terjun i. Tusan do sasintongna na umpas. Asa naeng dohononta, hasonanganta na mardongan tu Tuhan i, i ndang saguru dohononku di musim. Daong. Ai boi do jolma sonang nang pe godang pergumulanna songon si David on. Boi, dia berserah. Ya, alai adong do santabi jolma holan otik pe, ya, pergumulanna, ya itu sudah sulit tidur. Songon na rehe adong sintuanta ale GKPI. Mate ma horbona, molo so sala ura, adong do sampe 25 i. 25 horbo. Marga Panggabean. Ya. Laho ma tusi, nang pe GKPI, ba, huapuli ma amanta on, ala kompak tu au. Amang. Waduh, songon on puang, sekali sekian juta ningku. Ama, tor dipotong amanta on ma, santabi. Ndang i na hupingkiri pandita nami, na imana. Na hupingkiri, boha do mananom on. I do, pake buldoser, ekskavator. I do na dipingkiri, molo dibuang tu sunge, ndang songon pinahan lubu manang na manuk. Ya. Alai hubereng, ndang adong stresna. Ya. Hape jolma adong do na stres santabi, holan marsahit pe manukna, dohot ibana marsahit. Ada yang seperti itu. Ya, i molo hita halak Batak lumobi na di huta, na jolo ma jo hudokkon di masangku, godangan, maniak manuk na dua i do. Molo so marsahit manuk i, marsahit nampunasa. I do somalna kan? Bah, i do na molo didok hamu ndang songon i hami na jolo amang, itu beda. Ya, alai na hubereng, ya, hatiha di masa niba, bah, nga marsahit manuk i sian tong ma inna. Jadi, molo so i, bah, demam amanta i, manang na inanta i, sehat ma manuk, molo tinggal tenang-tenang do santabi, ndang i sehat i. Somalna, molo ro tulangna baru, antar songon i pe. Ya, jadi saya mengatakan itu tergantung kita. Tergantung. Tingki au di Pancur Batu Tarutung, pandita disi, ya. Jadi, mate ma manukku, adong do mar-400 ekor. 400, tinggal ma adong dua ekor nai. Jadi, ayam on, ayam siam na tangkas memang tarawat do on. Ujungna holan i ma na mangolu. Ya. Jadi, proses pengobatanna on nga denggan be, tinggal pemulihan, hubaen ma, huikat ma di, apa namanya, tiang ni perbulutangkisan, ya, untuk cantolan net. Hubaen ma disi, ya. Jadi pas naeng marjamita au, hubereng ma marlaga. Bah, nga huhubit pake bahasa tubuh, bahasa isyarat, tu amanta Sintua Silalahi, hatiha i huingot do Sintua Silalahi. Huingot hian amanta Sintua Silalahi on, ya, di Pancur Batu Tarutung ise hamuna. Jadi, hudok, Lalahi. Sai santabi, sai inna ma. Lalahi. Inna. Boto hamu do santabi, songon pandita au, ya, mardosa i do au. Ujungna martangiang ma au tu Tuhan i tangkas sihul, Tuhan, unang mardosa au alani on, mate pe taho i ningku. Ini benar. Ya, nangkok ma tu ginjang. Ya. Pendek cerita, amen, amen, amen. Ya. Tor hubuka tong jubahku dung martangiang di konsistori, hubereng nga mate manuk i. Nga ya, nga jugal ma i dadang mataniari. Jadi hudok, amang, tahe songon on ma. I pe sala manuk pe. Ya, nga khawatir hita. Itu. Ba lam ma angka na asing nai. Ini sekarang. Alani i do tangkas dison, boha do hita di partingkian so naeng on. Boi hita masuk tu level ni si David on, na mangkilalahon kehadiran ni Debata di ngoluna, di tonga-tonga ni banyak pergumulan. I do halobian ni angka na porsea. Halobian ni angka na porsea, dia tidak terkondisi. Nang pe songon dia bentuk ni ngoluna. I do halobian na sian angka na so porsea. Angka na so porsea sian duru on do mempengaruhi ibana. I do. Angka na sian duru on mempengaruhi. Kan angka inanta godang santabi, apalagi na PNS, molo nunga bulan tua, adong do tetangga nami hian, ibaen ma salompas isonna i. Iya. Ai masa sese marsalompas inanta ninna, bulan tua, Pak, inna inang pandita ma. Jadi memang, itu pengaruhnya dari luar. Ya. Alai anggo tangkas didok di bagasan Tuhan i do au inna. Jala na parpudi hian sahali tangkas didokkon dison, bagaimana kita merasakan Tuhan, ndang holan sian luar, ndang holan sian bagas. Alai dohot do tong sian duru ni hadirionta. Hudok disi, maaf saya mengatakan, adong do tolu ciri ni jaman on. Na parjolo sibuk, na paduahon ribut, na patoluhon bising. Sibuk. Rata-rata sibuk do jolma nuaeng. Bahkan jabu nuaeng godang mengambil peran berubah fungsi menjadi hotel. Alani kesibukan ni amanta dohot inanta. Au sandiri songon pandita, hea do tangis sian pudan i tu au. Ya. Alana jarang do hami pajumpang. Jarang. Alana nasida molo dipindahon au, tinggal ma nasida disi. Molo dipindahon au tusan, tinggal ma nasida disi. I do, holan masa kelas, na huingot hanya kelas apa ya, kelas sada tu kelas onom do rap hami jotjotan. Asing ni nga mandao-dao hami. Hea do tinggal. Boasa hudok na songon i? Ya, hea do didok ibana. Ai bapak, holan na tu luar do. Jarang do ho mamereng hami inna. Baen hamu santabi, ya, termenung do au sahalakku di hundulangku. Atik memang benar. Alani i dohononku santabi, maaf saya mengatakan, sibuk di gereja pe ndang denggan. Jadi ndang pola sada kebanggaan sibuk di gereja. Kalau itu tidak berkualitas, kalau itu terjebak kepada rutinitas, formalitas, ritual, seremonial. Molo sibuk na songon i, i ma sibuk na songon di kantoran. Ndang dirasakan be perjumpangan dohot Tuhan i. Ya, sibuk. Molo husungkun rata-rata, boasa ndang partangiangan hamu, sibuk. Pe na mangalusi on santabi, kurus do nian. Ya, molo sibuk tamba ma nian kan. Ya, i do sibuk, gok sibuk. Jadi, gok sibuk lah, tambun gitu lah, gok sibuk nama. Karena rade huingot santabi, di Tampeleng marga Tanjung ma adik kelas. Ala tangiangna i. Tingki di STT hami. Songon on ma tangiangna, mauliate ma di Ho Tuhan. Pasupasu ma sipanganon nangkin na hupangan hami, gabe partau sibuk tu daging inna. Ya, ternyata tangiang pe ringkot do di aha ate, dipature, tor ro marga Tanjung on di Tampeleng imana. Boasa tangiangkononmu holan sibuk, holan sibuk. Cukup ma pargogo inna. Boasa? Nga 109 kilo imana. Ba tai baionmu dope kilongku. Ninna imana. Ini denggan i, rubah doamu ya. Doa itu tidak pas, inna. Alai molo ho untuk kesehatan, ya kan i do tangiang ni angka lumobi angka amanta inanta di huta. Sai pasupasu ma sipanganon gabe sibuk di hami inna. Makana di huta, botol-botol. Mok, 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 iya, maka, i do. Angka na kurus tu huta, ndang i terge. Ya, itu sibuk, alasan sibuk. Na paduahon ribut dohot bising. Ini sekarang juga. Ya. Maka mauliate ma di parorgan nangkin. Ya, molo hasesaan ni dosa mengko nangon-nangon do ate. Songon aha ni, ndang godangan, ndang holan di mall nuaeng ribut, si bising. Ndang holan dohononku di pasar bising ribut. Ndang holan di jalanan nuaeng na bising ribut. Ndang holan di tempat hiburan nuaeng di terminal na sibuk ribut bising. Maaf saya mengatakan. Di jabu pe nga godang na ribut nuaeng, ndang merasakan ketenangan be. Ate. Molo santabi, ya, adong lima anakna, lima handphone, mangolu TV muse. Ya, mangkuling ma nangkin handphoneko, mangkuling ma ate. Wah, tahe na rohangku do. Hape somalna tor hupamate do i. Ini sekarang mengganggu kita. Bising, di jabu pe bising, ribut. Ya, ini mengganggu kita. Na godang nuaeng marsahit ala ni kebisingan on, dohot keributan on. Alai nuaeng nga mulai dinikmati jolma on. Termasuk di gereja nuaeng. Maaf saya mengatakan. Na, mauliate ma di kebaktian siang on. Adong do sada dua hubege-bege, ya. Sai mangkata-katai di bangkuna. Jadi, atur terganggu do hami. Jangankan di pasar, di gereja pe nuaeng nga godang ribut jolma. Ya, ndang boi ketenangan tarasahon be sipata. Tingki marjamita au di sada gereja, jarum pe madabu, adong habotoan. Ala boha, mereka itu sangat teduh menikmati. Alani do tangkas dison bagaimana kita menikmati ketenangan di tonga-tonga na hingar-bingar nuaeng jaman on. Boha do hita menikmati? Ai didok nangkin dison, hanya dekat Tuhan saya tenang. Boha do hita mangkilalahon ketenangan, keteduhan di tonga-tonga ni ngolunta, ndang holan sian bagas dohot do sian duru ni ngolunta. Alani do hudok di partangiangan, tangkas santabi, maaf, donganku parhalado pe hudok do i, pamate handphonemi. Kalau enggak di-silent. Ya, alana na ro sintuanta adong marga Pasaribu, pas maragenda ibana, tor mangkuling handphonena, tweet, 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 inna. Ya, suara ni pidong. Ujungna gabe sipaeteheton ma di partangiangan i, ai suara ni aha do inna. Dohononku, ini bising. Alani i do di hamu amanami inanami, bagaimana kita di tonga-tonga ni panggulmiton ni haporseaonta bisa sekali lagi merasakan kehadiran Tuhan. Ndang holan dohononta sian bagas ni hadirionta boi mangkilala kenyamanan, ateatenta boi mangkilalahon kehadiran ni Tuhan i, i do na digoari spiritualitas, alai lumobi ingkon boi do taciptahon ketenangan di tonga-tonga ni parsaoranta lumobi dohot Tuhan i, di na martangiang, di partangiangan wijk, lumobi di tonga-tonga ni gareja. Coba hita, coba maju santabi, ya, saya mengatakan itu, alani godang ni grup WA nuaeng, di handphoneko, anggo hurasa, anggo alani 100 adong grup WA disi. Ya, adong dope santabi grup WA di bagasan WA. Ya, holan na tarida dope, na so tarida, adong do grup spesial mangkatai grup on. Maaf saya mengatakan itu, na hutangkup gelombang na adong do na songon i. Ya, adong WA ni na mangkatai on, dihatai muse grup na asing. Ya. Ada yang saya tangkap sebenarnya, na tangkas do WA na adong marsaratus tu au. Alai adong do WA mungkin na membahas sesuatu na lebih spesifik, na agak sensitif. Dibaen ma i songon i. Jadi saya mengatakan kesimpulanna, ya, saya jarang membaca-baca na hudokkon ma jo, apalagi molo menyinggung hal-hal na patanna, na agak-agak na patanna cenderung mengkritik dohot lan na asing na i, ya, tanpa dasar, ada na gabe mengganggu dohononku energi positif na adong di au do, sasintongna i. Jadi ndang olo manjaha-jaha angka na songon i, terganggu do au. Nah, jadi bagaimana kita dohononku menghindar di tonga-tonga ni dohonon teknologi on sasintongna, na santabi secara na so boi do tabereng nuaeng secara metafisik nuaeng lapatanna. Ini udara ini sangat ribut dengan dohononku angka suara-suara nuaeng. Polusi suara do nuaeng di partingkian songon on. Hudang, jala na sahat tu hita na adong di hita i ma. Begitu banyak dohononku. Ise ma hita on santabi na so sibuk dengan handphonena? Saya tidak bisa jamin na marminggu on nuaeng ndang mangida-ida handphonena. Ada beberapa orang saya lihat di sini tu. Ya, holan handphonena dibereng, holan handphonena, holan handphonena. Na ari aha i santabi di Jatinegara, saya mengatakan, sampai saya berhenti khotbah sebentar. Ala boha? Naposo bulung i, ya, maaf, saya mengatakan, saya sebutkan gereja itu, ya, saya mengatakan, coba angkat tangan semua ke atas, ningku. Ya. Ndang olo mangangkat, bereng hamu amang sintua nami, ningku. Dibereng, sude do mar-HP on. Sude mar-HP, bagaimana kita merasakan kehadiran Tuhan? Boha do hita mangkilalahon pandonganion ni Tuhan i, hape santabi di tonga ni keributan na songon i, kegaduhan na songon i di tonga-tonga ni ngolunta. Mari kita ciptakan, amang, mulai saonari on santabi, sipata tapaso ma jo handphoneta i. Unang ma jo takutak-atik. Ya, karena semua rata-rata pakai handphone semua. Sude, nang sude na mambege hata ni Debata, nang di sude angka panggulmiton ni ngolu ni jolma, rata-rata semua dohononku maniop handphone do. Boha ma imana tangkas pasahathon dirina tu Debata? Boha do imana mangkilala pandonganion ni Tondi Porbadia di ngoluna? Pikir, ini menjadi pergumulan kita, mari kita usahakan menciptakan dohononku ma jolo ketenangan. Songon na hinalala ni si David dison, memang basa-basa ni Tuhan i do pandonganionna tu hita, tetapi kita juga diajak untuk menciptakan ketenangan juga, supaya kita bisa peka merasakan kehadiran Tuhan di tonga-tonga ni ngolunta. Amen. Mauliate ma Tuhan nami. Dipaingot hataM do hami. Songon i ma balga ni haporseaon ni naposoM si Daud, nang pe di situasi na mambahen ibana sasintongna ingkon mangalami kegelisahan, tetapi justru dia mengalami ketenangan. Songon i do sasintongna dao imbarna angka na porsea tangkas tu Ho dohot na so porsea. Angka na porsea i nang pe dipalindak-lindak portibi on, jaman on, angka jolma i, alai tangkas do hasurungan ni angka na porsea selalu merasakan ketenangan, kenyamanan bersama Tuhan. Angka na porsea i ndang saguru di lapit, ndang saguru di arta, mamon, materi, bahkan jolma i sandiri. Alai angka na porsea i sangat bergantung kehadiran Tuhan, pandonganion ni Tuhan i. Tusi ma hami boan Tuhan, di partingkian nuaeng di portibi na manibukbuk on, na jumpang hami nuaeng mansai maol jumpang nami ketenangan di tonga-tonga ni ngolu nami. Jala mansai maol huhilala hami kehadiranMu di tonga-tonga ni ngolu nami. Gabe mansai maol hami Tuhan berserah diri kepada Tuhan. Alani i di ibadah jam 11 on, lehon ma tongtong tu hami TondiM Tondi Parbadia i, asa boi huhilala hami pandonganionMu. Nang pe rongom angka persoalan pergumulan, ndang mambuat hami gabe mengarah tu kekuatiran bahkan ketakutan. Alana huhaporseai hami songon naposoM si David, Ho do garansi nami, Ho do suaka perlindungan nami, Ho do na mangalehon tu hami kepastian di ngolu nami on. Secara matematik memang boi do hami maretong-etong, gabe boi hami Tuhan marhatahuton kuatir. Alai secara haporseaon ma boan hami, asa tongtong hami marhaposan marhaporusan tu balga ni asi dohot holong ni rohaM. Sahat di Ho ma hami, angka ruasMon boan ma tu pangkirimon na songon i di tonga-tonga ni angka pergumulanna. Tontu angka na ro on nuaeng godang do angka sasintongna sipasahatonna tu hami. Alai dumenggan ma i songon nidok naposoM nangkin, lebih baik bercerita kepada Tuhan, pasahathon ngoluna tu Tuhan i, daripada tu dongan nami jolma. Alani i songon dia pe na piningkiran ni ruasMon di angka parsorionna, pergumulanna, sakitna, na so dipaboa di tonga-tonga nami, Ho do na mamboto i. lehon ma solusi terbaik. Alai ajari hami Tuhan, asa tongtong rade hami tenang, berdiam diri, menantikan kuasa Tuhan di dalam kehidupan kami. Amin. Tapapungu ma peleanta, martangiang hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so lipasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian lehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma sian ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Selidiki aku, lihat hatimu, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu Menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia.